¿Sigues haciendo cientos de abdominales al día y no ves ni una línea marcada? Déjame decirte algo, ese no es el camino. El abdomen no se marca repitiendo crunches como loco. Se marca cuando quemas grasa, activas el core y comes bien. Primero, cambia los crunches por plancha con movimiento. Trabaja todo el core, no solo el recto. Segundo, haz elevaciones de piernas colgado o en el suelo. Enfoca en controlar la bajada. Y tercero, deja de ignorar el cardio de intensidad. 15 minutos bien hechos valen más que una hora floja. Si haces esto todos los días, no solo vas a marcar el abdomen, vas a fortalecer todo tu cuerpo. Ahí es donde realmente trabaja el core, no en los crunches.